Bismillahirrahmanirrahim. Tahiyya tayyib al-jami'. Cet exercice, et je vous propose la correction de l'exercice 47, page 215 du manuel Al-Moufid en mathématiques. Chapitre calcul trigonométrique. L'exercice est désigné pour les élèves de temps commun scientifique. Dans cet exercice, on vous demande, ou bien on écrit, soit x appartenant à l'intervalle 0 pi sur 3, on pose E est égal cosinus de pi sur 6 plus x, moins cosinus de pi sur 3 moins x, plus sinus de pi sur 6 plus x, moins sinus de pi sur 3 moins x. Question 1, montrer que le cosinus de pi sur 6 plus x égale sinus de pi sur 3 moins x. Et question 2, calculer la valeur de E. Voilà. Je vous conseille, comme d'habitude, d'appuyer sur pause, de chercher bien l'exercice, ensuite de regarder la correction. Pour moi, je passe tout de suite à la correction. Question 1. Montrant que le cosinus de pi sur 6 plus x égale au sinus de pi sur 3 moins x. Et la question, on va utiliser les relations entre les rapports trigonométriques. يعني غنستعملوا دوك العلاقات اللي تتربط النسب المثلثيه الكوسينوس سينوس الى طونجونت. بون هنا غنستعمل اش من علاقه عندي تنعرف تنستعمل هذه العلاقه التاليه. عندي لو كوسينوس دو بي سور 2 moins x pardon est égal au sinus de x et le sinus de pi sur 2 moins x est égal aussi au cosinus de x. هادشي اللي غندير غنشد هادي ننطلق من هنا pour trouver le sinus de pi sur 3 moins x ou bien ننطلق من هنا باش نلقى هاد المومر هذا. بون انا غنطلق من هنا قلنا cosinus de pi sur 6 plus x sur 6 pardon plus x est égal à نرجعها sinus وندير ليها sinus de pi sur 2 moins pi sur 6 plus x ونسد لي بارونتيز وندير هادي بين قوسين entre parenthèses égal. دابا غنحيد je vais enlever les parenthèses هنا sinus de pi sur 2 moins pi sur 6 moins x. Ok, égal. Alors, je vais mettre au même dénominateur. Je vais multiplier ici par 3 et ici par 3. Ça va donner 3 pi. 3 fois 2 c'est 6 moins pi sur 6 moins x égale sinus. Bon, 3 pi moins pi c'est 2 pi sur 6 moins x égale, je simplifie par 2, ça reste sinus de pi sur 3 moins x. Comme ça, j'ai démontré que d'où le cosinus de pi sur 6 plus x est égal au sinus de pi sur 3 moins x. Bon, je passe à la deuxième question. Calculons E. D'abord, on a E, on a l'expression E est égal au cosinus de pi sur 6 plus x moins le cosinus de pi sur 3 moins x plus le sinus de pi sur 6 plus x moins sinus de pi sur 3 moins x. Donc égal, je vais remplacer le cosinus de pi sur 6 plus x par sinus de pi sur 3 moins x. Donc هذيك غنحيدو ندير في بلاصتها sinus de pi sur 3 moins x moins cosinus de pi sur 3 moins x plus sinus de pi sur 6 plus x moins sinus de pi sur 3 moins x.
اش نلاحظ سينوس عندي الميم سينوس دو بي سور 3 موان اكس موان سينوس دو بي سور 3 موان اكس دونك ça nul ça reste moins le cosinus de pi sur 3 moins x plus sinus de pi sur 6 plus x. دابا هادي غندير لو ميم بحال اللي درت في هذاك السؤال الاول، يعني نفس الطريقه غنشد هادي ولا هادي اللي بغيت، اما نحول هادي كوسينوس دو بي سور 3 موان اكس تساوي سينوس دو بي سور 6 بلس اكس، وبيان ندير هادي سينوس نبين هادي سينوس دو بي سور اكس بلس اكس يتيكال هادي سيلا يتيكال كوسينوس دو بي سور 3 موان اكس. اذا كما درت في الاول غندير في هادي كما حولت الكوسينوس ديال بي سور 6 بلس اكس حولتها لسينوس ديال بي سور 3 موان اكس، هادي غنحولها لكوسينوس دو بي سور 3 موان اكس. دونك غنشد قلت لك من العلاقه اللي نستعمل هنايا دابا هي السينوس دو بي سور 2 موان اكس راه يتيكال الكوسينوس دو اكس، هادي اللي غنستعمل هنايا. دونك تنشد هادي سينوس دو بي سور 6 بلس اكس يتيكال الكوسينوس دو بي سور 2 موان ندير هادي بين قوسين موان بي سور 6 بلس اكس جو فيرم لا بارونتيز. هنا غنستعمل الاخرى العلاقه الاخرى يعني الكوسينوس دو بي سور 2 موان اكس راه هي السينوس ديال اكس، راه هي اللي درت هنايا فوالا بارلا. دونك يتيكال نحيد هاد لي بارونتيز كما درت في السابق في السؤال الاول كوسينوس دو بي سور 2 موان بي سور 6 موان اكس. دونك جو في ميتر او ميم دينوميناتور الكوسينوس غنملتبلي هنا باغ 3 باش تعطيني 6 تعطيني 3 بي سور 6 موان بي سور 6 موان اكس باردون موان اكس ياك يتيكال كوسينوس 3 بي موان بي سي 2 بي سور 6 موان اكس كي يتيكال جو سامبليفي بار 2 غتبقى عندي الكوسينوس دو بي سور 3 موان اكس. انا بينت بلا سينوس de pi sur 6 d'où pi sur 6 plus x est égal au cosinus de pi sur 3 moins x. وترجع ال E ديالي اللي لقيت نخلي دونك عندنا E est égal moins cosinus de pi sur 3 moins x plus sinus de pi sur 6 plus x. هنا فنخليتها رابع هي سيلا. Donc, est égal à moins le cosinus de pi sur 3 plus moins x. نحيد السينوس هادي وندير بلاصة الكوسينوس هي بليس الكوسينوس دو بي سور 3 موان اكس. دونك هادي سانيل او تيكال زيرو، هادشي كامل لقينا او تيكال زيرو. فوالا ليكزارسيس فيني والسلام عليكم ورحمة الله.